taui paha tātou faʻatere tō tātou vāhi nō te mea, tei roto tātou te reru hopeʻa, te parau nō niʻa iho te mau catégorie D, tā rātou i faʻafaufaʻa faʻaʻore maitaʻi, te parau ra mātou faʻafaufaʻa faʻaʻore maitaʻi rātou, parau nō te mau taeaʻe, mau tuahine. Terā, ʻaita te haʻamararaʻa moni ʻāvaʻe a te feiā rave ʻohipa te tuhaʻa D i māʻitihia ia au te haʻamaitaʻiraʻa ʻīrava a te pupu A Here a Pōrīnetia, faʻaotiraʻa tei faʻatupu i te manaʻo peʻapeʻa i rotopū i te au pupu FRAPP, tumu parau o tā tātou e hiʻo ʻāmui mai, e tā tātou manihini ia Tepuarau i te riʻi, mero nō te pupu tāpura huiraʻatira i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi. E i te pae nō te utaraʻa nā te reva, e fānaʻo te huiraʻatira nō Huahine i te mau rereraʻa manureva a te taiete Air Moana, rereraʻa o te haʻamata i te mahana mātāmua nō Tiurai. Hoa here mā, e reva atoʻa tātou i te fenua Farāni i roto i te tataʻuraʻa hāmaniraʻa māʻa parauhia te burger, e ʻite mai ʻoutou i te mau māʻa hotu faʻaʻohipahia e te hōʻē tamariʻi nō te fenua nei, te uiraʻa ʻua fati ānei te manaʻo o te tōmite hiʻopoʻa, pāhonoraʻa i te hopeʻa hopeʻa o tā tātou veʻa. Ei ʻiritiraʻa ra i tā tātou nei mau parau ʻāpī nō teie pō mahana toru nei, i muri mai i te fifi o tei tupu inanahi nei i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, i teie pae poʻipoʻi nei ʻua māʻitihia te tāpura faʻaravaʻiraʻa faufaʻa a tō Pōrīnetia, e ʻite mai ra ʻoutou ʻua tuʻuhia te haʻamaitaʻiraʻa ʻīrava e te pupu A Here a Pōrīnetia, i niʻa i te haʻamararaʻa moni a te feiā rave ʻohipa a te tuhaʻa D, ʻaita rā i tāpeʻahia, haʻapāpūraʻa hau roa atu a tō mātou nā pāpaʻi veʻa, ia Davidson Bennett e Jean Tino Rua. ʻUa ruru faʻahou te ʻāpoʻoraʻa rahi i teie poʻipoʻi nei, i niʻa i te haʻamararaʻa moni ʻāvaʻe a te mau rave ʻohipa a te hau, tuhaʻa D, hutihuti i te manaʻo. Haʻataimehia te rururaʻa, feruri, fārerei i te hopeʻa, i te māʻitiraʻa, ʻua faʻaoti te pae rahi e ʻāpeʻe i te hau fenua. ʻAita te peretiteni o te hau fenua i fāriʻi i te haʻamaitaʻiraʻa ʻīrava a te pupu AHIP, e tūraʻi i te haʻamararaʻa moni i niʻa i te faito 17 taiʻo, 12 noa taiʻo te faito haʻamararaʻa a te hau fenua. Mea huru peʻapeʻa nōʻu, nō te mea ʻua ʻite tātou terā mau ʻutuāfare i roto i te fifi, te fifi o te oraraʻa, nō te mea ʻua iti roa tā rātou moni ʻāvaʻe, e i roto i terā ʻīrava fānavaʻiraʻa, mea iti te moni, te tuhaʻa moni e tuʻu faʻahou nō rātou, e nehenehe taiʻo 60 mirioni, mea iti roa nō te mea teie mahana, ʻua ʻite tātou ʻua ʻī te ʻāfata o te hau fenua. E ʻere i te riri rahi o te au pupu pāruru FRAPP, te ʻiteraʻa ïa i te ʻohipa i te tupuraʻa. Tiʻaturi nei hoʻi ē, e mana mai te haʻamaitaʻiraʻa ʻīrava a te pupu AHIP, ʻaita roa rā. Tā mātou e hiʻo ra i teie mahana, te poritita a teie pae rahi i teie mahana, e ʻere nō te mau feiā veve. ʻIa moni tō te feiā moni, ʻia veve nō te feiā veve, e ʻa tau ʻa hiti noa atu. Tā rātou e faʻaʻite mai ra i teie poʻipoʻi, i roto i te mau tau poritita a rātou, e faʻatura rātou i te nūnaʻa, e faʻahotu rātou, e faʻatupu rātou. Teie mahana, tei hea terā parau? Te parau ra rātou nō rātou terā parau i teie mahana, ʻeiaha nō te nūnaʻa catégorie D parauhia ra i teie mahana, ʻo vai tō muri te mau taeaʻe mau tuahine, e mau ʻutuāfare rā teie, i roto i te haʻehaʻaraʻa, e te taʻotaʻoraʻa, te faufaʻa e ora mai ra i roto i te oraraʻa, tō tiare, tō tātou mau parau mau taeaʻe mau tuahine. Teie mahana, te parau ra mātou, te FRAPP, ʻua paremo te faufaʻa a te catégorie D i roto i te ʻimiraʻa faufaʻa o te fenua. E riro te hau fenua i te fārerei faʻahou ïa a te pupu FRAPP i te 17 nō ʻēperēra. ʻUa pāpaʻi roa mātou i roto i te ture, te tahi puʻe tau, ʻo tei faʻataʻahia nō te mau tauʻaraʻa parau e te mau pupu, i niʻa i teie point d'indice parauhia nā roto o te fare faʻahepo, e te tahi atu mau tumu parau. Nā te au pupu ra e ruru ïa i teie mau mahana e haere mai nei, nō te rave i te tahi atu mau faʻaotiraʻa. I te mātou e vaiiho faʻahou hoʻi faʻaearaʻa ʻohipa, tā ʻoutou noa i ʻite, e mau te mau tereraʻa manureva, e mau te mau tereraʻa ʻohipa i niʻa i te fenua. Tā mātou e faʻaara ra te feiā mana o te fenua, tā ʻoutou faʻaotiraʻa, mea ʻē tā ʻoutou faʻaotiraʻa, mea ʻē tā mātou faʻaotiraʻa. Tē faʻaara ra mātou te huiraʻatira i teie mahana, nō ʻoutou terā nūnaʻa e tāpeʻahia ra, e ʻere nō mātou. Nā rātou e tāpeʻa ra te mea, te tereraʻa faufaʻa, te haʻamararaʻa moni, te mea tahua tō ʻoutou nūnaʻa mea mau feiā, mau taeaʻe mau tuahine, ʻati te Pōrīnetia Farāni. E nō te tuatāpaparaʻa i teie tumu parau, e fāriʻi mai tātou ia Tepuarau i Teriʻitahi. Tepuarau, ʻia ora na. E Manu, ʻia ora na, nā poro e hā nō Pōrīnetia Farāni, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha. Tāʻu uiraʻa mātāmua iā ʻoe, e Tepua Raurii, ʻua haʻapāpū te peretiteni J. Ross i tōna manaʻo tātarahapa, i muri mai i te ʻohipa tei tupu inanahi nei, tāpaʻo te reira e peʻapeʻa rahi terā e tupu ra i roto i te pae rahi i teie mahana? ʻOia mau, ʻua māuruuru maitaʻi mātou i teie poʻipoʻi, ā, te taime te peretiteni i tātarahapa ai, nō te mea tāpaʻo haʻehaʻa mai roto mai iāna. Terā rā, te fifi i tupu inanahi ra, inanahi ra, e tāpaʻo tē vai ra hoʻi ra te fifi rarahi i roto i te pupu tāvini huiraʻatira, te ʻohipa i tupu, ʻua tītauhia mātou i te hora 9 nō te ʻiriti i teie rururaʻa tā mātou i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi. E ʻua tīaʻi noa mātou, ʻua tīaʻi noa mātou, ʻua taʻa iā mātou e tē vai ra tā rātou rururaʻa, e 2 hora i muri mai, i terā noa taime, rātou i hoʻi mai i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi, e i terā noa taime te ʻiritiraʻahia, ʻaita rā inaha teie quorum tā tātou i faʻaroʻo inanahi ra. I teie pae poʻipoʻi nei, ʻua ani atoʻa ʻoe ʻia faʻaʻāpīhia i teie ture roto, nō te aha? E, nō te reira, te poʻipoʻi, ʻua ani vau i te peretiteni J. Ross, nō te mea, mai te peu ʻua hoʻi mai rātou, 3 hora i muri mai, ʻaore rā, 4 hora i muri mai, tīaʻi noa ia mātou iā rātou. Teie nei, tāʻu e ani ra iāna, ʻia tuʻu paʻi i roto i te ture roto o te ʻāpoʻoraʻa rahi, te hōʻē ture ʻāpī, mā te parau ē, mai te peu e tītau ʻōna iā mātou i te 1 hora, 1 hora i muri mai, i ʻō, te taime, nehenehe parau, ʻōtiʻa, nō te piʻi i te mau mero ʻāpoʻoraʻa rahi, ʻia haʻamata te rururaʻa. Niʻa paʻi i te haʻamararaʻa o te moni ʻāvaʻe a te faiara ʻohipa a te tuhaʻa catégorie D, ʻua ani te pupu Ahere a Pōrīnetia e tūraʻi i te faito 17 taiʻo, toparaʻa mai te faʻaotiraʻa a te hau fenua 12 taiʻo, e aha te tumu? E, ʻua tūʻati te manaʻo o te tāpura huiraʻatira i niʻa iho i teie haʻamaitaʻiraʻa ture tei anihia e Ahere a Pōrīnetia, nō te mea ʻua tūʻati tō mātou mau manaʻo. Nō te aha, nō te mea ʻia ʻite-noa-hia te ʻōpuaraʻa a te faʻatereraʻa hau fenua, tē tuʻu ra rātou te tahi haʻamaitaʻiraʻa. Tē parau ra ʻoutou 12, e ʻere rā terā noa te haʻamaitaʻiraʻa tā rātou e tuʻu mai. Tē tuʻu ra rātou 12 nō terā mau catégorie D i raro roa, e 5 nō terā mau catégorie D i niʻa mai. Te fifi i teie mahana, te rahiraʻa o te catégorie D, tei roto rātou i teie mau taʻata e fānaʻo noa terā e 5 taiʻo, 5 points, haʻamaraʻaraʻa. Te auraʻa, i te hopeʻaraʻa ʻāvaʻe, nehenehe parau, 4000 noa farāni ʻāpī tā rātou e fānaʻo nā roto i te ture, mai roto mai i te hau fenua. Nō te reira mātou i ani ai, ʻia feruri te tahi mau rāveʻa, nō te mea, tē vai ra te tāpura faufaʻa, tē vai ra rave rahi mau mirioni, mau hānere mirioni, tā mātou i ʻōpere i teie mahana, tā rātou i faʻaoti e ʻōpere, nō te aha e te nehenehe e tuʻu te tahi tuhaʻa riʻi, 60 mirioni, nō te haʻamaitaʻi riʻi faʻahou ā te tuhaʻa moni a te mau catégorie D, nō te mea ʻo rātou hoʻi tē veve ra i teie mahana, e nō te mea terā te fā a te hau fenua, terā te fā tā rātou i parau, ʻaita rā rātou e faʻaʻohipa ra i teie mahana te parau tā rātou i parau. Te Puaraurii, māuruuru maitaʻi nō teie mau pāhonoraʻa mātāmua, faʻaea noa mai ʻoe i roto i teie nei veʻa, ʻa rauʻa tāua e tuatāpapa faʻahou ai hōʻē tumu parau ʻē atu. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi. Terā, homa i mai Papeʻete, tē haere roa tātou i Raromataʻi, e pau ra tātou i Huahine, inaha mai tei faʻaarahia atu nei te taiete a Air Moana, i te ʻāvaʻe Fepuare 2023 ra, e fānaʻo te huiraʻatira i te hōʻē rēni rereraʻa manureva, rātou tei fārerehia atu e tō mātou pāpaʻi veʻa ia Jessica Doucet. ʻOiʻoi roa teie parau i te ʻātuturaʻa i Huahine, e ʻōmua ʻo Air Moana i tōna nau tere i Huahine i te mahana mātāmua nō Tiurai. Hitu tere i tārenahia i te hepetoma, tē ʻoaʻoa nei te huiraʻatira. Ça sera bien pour nous, hein, la population de Huahine. ʻAe, e pau maitaʻi rā touriste, eh? Nei paʻi ia rātou e ō mai Huahine, mātaʻitaʻi ia Huahine, te ruperupe Huahine. Ça a été mis en place. Piti matahiti teie ʻōpuaraʻa tīaʻi maorohia, e i te mau mahana i muri nei, e tiʻa ai. Arrive en juillet. Nā roto i teie faʻaotiraʻa e māmā riʻi mai ia te mau tārifa tīteti, rahi atoʻa ia te tere manureva nō te huiraʻatira, e riro teie ʻōpuaraʻa i te faʻatupu i te ʻohipa, inaha tē tihepu nei te taiete i te mau rave ʻohipa i te tauraʻa manureva, nō te mau fatu taiete e faufaʻahia ia te ʻimiraʻa. C'est génial pour tout le monde. Mea faʻahiahia nō te taʻatoʻaraʻa nō te ʻimiraʻa faufaʻa nō te fenua taʻatoʻa. Fāriʻi ïa vau i te mau hoa niʻa Air Tahiti, e ʻo Air Moana. Air Tahiti. Ça fait tourner un peu. E ʻohu ïa te ʻimiraʻa, e tiʻamāraʻa atu ra ïa tō te hoani e māʻiti e faʻatupu atoʻa te ʻohipa. Des emplois en plus, hein. I te tauraʻa manureva tītauhia e faʻaineine i te vāhi ʻohiparaʻa nō te mau rave ʻohipa a te taiete ō ʻāpī mai, i au i te peretiteni Moetai Brotherson, ʻua ferurihia ïa teie tuhaʻa. E ʻua tuatāpapahia terā parau e te piha nāna e tiʻaʻau nei te parau nō te mau tauraʻa manureva i ō tātou nei, e ʻua ʻitehia te tahi tātuhaʻaraʻa, e piti tuhaʻa nā Air Tahiti, e piti tuhaʻa nā Air Moana, nō te fāriʻiraʻa te mau horopātete, ʻaita e taupupuraʻa. Nā roto i teie faʻaotiraʻa e ō atoʻa ïa ʻo Air Moana i niʻa i te mātete nō Huahine, tei mouhia e te taiete Air Tahiti, hau i te 60 matahiti i teie nei. Te puarauri, ʻua ʻite iho nei tāua i teie hōhoʻa, maitaʻi te tereraʻa ʻohipa, e tupu te tiʻaraʻa ʻohipa, te tahi manaʻo. ʻAita, manaʻo māuruuru, nō te mea mea maitaʻi roa nō te fenua Huahine, teie manureva Air Moana, te tere ananahi i ʻō i ō rātou, mai tei parauhia, tiʻamāraʻa teie nei i roto i te mau taʻata e ora ra i Huahine, e te mau feiā rātere, māʻiti e aha manureva, te aha manureva tā rātou e māʻiti nō te haere i Huahine. Nehenehe manaʻo e faʻatopahia tārifa atoʻa, maitaʻi ïa tārifa nō te haere i roto i te motu, nehenehe parau mea maitaʻi. ʻUa ʻite atoʻa ra tāua e te puarauri, eʻita tō ʻoutou manaʻo e tūʻati maitaʻi ra, ʻoia te hōroʻaraʻa i moni tārahu e te hau fenua, 600 mirioni farāne, i te taiete Air Moana. E, nō te mea, noa atu e tei ʻō mātou te ʻohipa parauhia concurrence. Hinaʻaro hoʻi mātou, ʻia ō mai e piti manureva, ʻia nehenehe te mau hoani e māʻiti te manureva tā rātou hinaʻaro, ʻia hiʻopoʻa maitaʻihia te tārifa, e ʻauʻe teie concurrence, topa mai ai te faito moni o te mau tīteti manureva. Te fifi ra teie mahana, tē faʻaō nei te hau fenua i roto i te ʻohipa. E ʻere paʻi nā te hau fenua e ō i roto. Nō te mea, tē vai ra te ture, tē parau ra ē, ʻaita te hau fenua e nehenehe e faʻaō iāna i roto i te mau huru ʻohipa, ʻia tiʻa ʻia vaiiho ia Air Moana e ia Air Tahiti, nā rātou e faʻatītīʻaifaro, tā rātou mau tārifa ānei, tā rātou mau faʻanahoraʻa ānei i roto i te manureva, mā te ʻōpere ānei i te tahi mau māʻa, ʻaore rā, ʻaita, ʻua ʻite tātou e te haʻamaitaʻiraʻa tā Air Moana i ʻāfaʻi mai, te mau taʻata hoʻi rā e rave ra terā manureva, e ʻere paʻi nā te hau fenua e ʻāfaʻi mai te tahi tauturu. Nō te mea mai te peu e hōroʻa ʻōna tauturu nō Air Moana, e aha ia te vairaʻa o Air Tahiti. Tōna auraʻa e fifi ia ʻo Air Tahiti. E, nō te mea ʻua ʻite pauroa tātou, i te taime i ō mai ʻo Air Moana, ʻua faʻatopa roa ʻōna i te tārifa. Mea maitaʻi nō te mau hoani, te fifi ra, ʻaita e navaʻi te moni e ō ra i roto i te ʻāfata a Air Moana. Nō te reira ʻo Air Moana i topa i roto i te fifi. Nō te tāpapa i terā tārifa, ʻua faʻatopa atoʻa Air Tahiti i tāna mau tārifa, terā mahana, nā manureva e piti, tē topa ra rāua i roto i te fifi, nō terā mau tārifa, mea riʻiriʻi roa nehenehe parau, mea naʻinaʻi roa. Teie mahana, e tano e tuʻu te hōʻē tārifa tano, te fifi ra, e maraʻa tārifa, e fifi atoʻa te mau manureva, nā manureva e piti. Māuruuru maitaʻi te puarauri i te pāhonoraʻa mai i tā mātou tītauraʻa nō te poto atoʻa o te taime, ʻua ʻite ʻoe e rave rahi mau manaʻo roto iā ʻoe. Māuruuru maitaʻi ra iā ʻoe i te tāpaparaʻa mai i teie veʻa. Māuruuru tītauraʻa mai, māuruuru i te fāriʻiraʻa mai. Māuruuru maitaʻi. Hoa mā, te tahi atoʻa parau nā tātou, i napō nei, ʻua ʻite ʻoutou i teie hōhoʻa i tō te peretiteni Brotherson nōminoraʻa i te hōʻē faʻatere hau ʻāpī, maoti te rāveʻa o te aratae roro-uira, tei parauhia te intelligence artificielle, nō reira, tē haʻapāpū atu nei tō Tāvini, e parau hōʻata teie, ʻeiaha ʻoutou e vare, parau tei rave noa na hia i te mahana mātāmua nō te ʻāvaʻe ʻēperēra. Taui roa tā tātou tumu parau, te 14raʻa teie o te mahana faʻaearaʻa ʻohipa i te pū APER-APURAD, i muri mai i te fārereiraʻa inanahi nei e te ʻāmuitahiraʻa o te mau ʻaupupu STP FAO CSIP, ʻo tahi e ʻo ʻoe tō ʻoe rima, ono taiʻo nō te haʻamaraʻaraʻa i te moni ʻāvaʻe a te feiā rave ʻohipa, ʻua vaiihohia te faʻatereraʻa e te nūmera mai, tāna pāhonoraʻa i teie ahiahi nei, nō te fifi faufaʻa eʻita e maraʻa iāna i te tiʻaʻau i teie nei moni, haere roa i te ʻāvaʻe nō ʻAtopa. Faʻaroʻo mai ra tātou i te manaʻo o Aveariʻi Lachaud, tiʻaupupu CSTP FAO, uiuihia atu e Mata Ihoraʻi e ʻo Thomas Chabrol. ʻAita mātou i maere, terā rā, ʻua manaʻo paʻi mātou ananahi ra ē, ʻua feruri rātou, ʻua tātaʻi rātou tō rātou pae, ʻaita rā, ʻaita rā i fifi. Ananahi, e pūai atu ā ʻoutou i te mea haere atoʻa mai terā au pupu, te ʻāmuitahiraʻa o te mau pupu, tāpiri paʻi hoʻi iā ʻoutou. E fāriʻi popo mātou te mau feiā e ʻāmui nei ananahi iā mātou ra. E ʻua haʻamata atoʻa mātou e, ʻo mātou iā mātou terā huru oraraʻa, ʻa toru hepetoma teie nei, e tē tīaʻi noa ra mātou iā rātou, nō te taui teie faʻanahoraʻa ʻū nei ʻāpeʻeraʻa Purad. ʻĀreʻa i te pae nō te ʻāmuitahiraʻa o te mau pupu, ʻua tuʻu atoʻa ʻoia i tāna ʻōpuaraʻa faʻaearaʻa ʻohipa i roto i teie tāʻatiraʻa e i teie tuʻiraʻa pō nei, e mana atoʻa i teie faʻaearaʻa ʻohipa arataʻihia e te mau aupupu CSIP, ʻo tahi e ʻo e toʻo e rima. E i Pīraʻe, i teie pae poʻipoʻi nei, ʻua ʻōpere te ʻāmuitahiraʻa tuʻeraʻa pōpō nō te fenua nei i te tahi mau mōhina fāriʻi pape, e te reira nō te mau māʻona, te fā, ʻia iti te mau mōhina ʻurina, rāveʻa atoʻa ra teie nō te pāruru i te parau nō te aruta i Mareva. Faʻaroʻo mai ra tātou i te manaʻo o te faʻatere nō te ʻāmuitahiraʻa tuʻeraʻa pōpō nō Pōrīnetia nei, iā Moeama Mu Greg, uiuihia e Olivier Huc. E, i teie mahana, ʻua faʻaoti te ʻāmuitahiraʻa nō te tuʻeraʻa pōpō, e haere noa terā faʻanahoraʻa nō te pārururaʻa hoʻi ia te parau nō te nātura. E, i mūtaʻa iho nei, e hōroʻa te ʻāmuitahiraʻa tuʻeraʻa pōpō i te mau mōhina pape, parauhia paʻi mōhina plastique. I teie mahana ʻua pāpū ia te ʻāmuitahiraʻa, e ʻere e mea maitaʻi nō tō tātou nātura. Nō reira, i teie mahana ʻua haere mātou i niʻa iho i te faʻanahoraʻa e ʻōpere i te mau fāriʻi pape. Parauhia teie mahana, parau mau, mea plastique teie mahana. ʻUa rave rā mātou i te ʻohipa e te mau taiete nō te fenua nei, nō te tautururaʻa hoʻi ia i niʻa iho i teie nei faʻanahoraʻa, e hōroʻa i te mau fāriʻi pape, parauhia paʻi nā roto i te reo tīpē aluminium. Nō te parau hoʻi ia nō te pārururaʻa i tō tātou nātura. E tē piri nei tātou i te pae hopeʻa o teie veʻa, reva roa tātou i te fenua Farāni, ʻua tupu te tataʻuraʻa hāmaniraʻa māʻa, tei parauhia te burger, hōʻē tamariʻi Tahiti tei tāpeʻahia, ʻua haʻapāpū atu ʻoia i tōna ʻaravihi nā roto i te faʻaʻohiparaʻa i te mau māʻa hotu o te fenua nei, i rotopū ia rātou tō mātou nā pāpaʻi veʻa ia Hinano Tali e ʻo Wallis Glaise, tumu parau rā teie faʻaineinehia mai nō tātou e Juliano Tautu. 300 rahiraʻa rātou i te ʻōmuaraʻa, terā rā 25 anaʻe ʻo tei tāpeʻahia mai nō teie tataʻuraʻa hāmani māʻa burger nō Farāni. I rotopū i te feiā tataʻu, Mathieu, taʻata tumu nō Tahiti, e teie te maharaʻa te taime tōna tāpeʻaraʻahia i roto i teie tataʻuraʻa. Pour l'instant, j'ai pas trop de pression. ʻUa tupu maitaʻi te tataʻuraʻa, e ʻua mātau riʻi vau teie huru tataʻuraʻa, inaha ʻua tiʻa mai na vau i te matahiti 2022 ra. Noa atu rā te reira, e mea huru taiā riʻi hoʻi. Mais c'est ce qu'il faut, de toute façon, il en faut un peu. Nō teie haereraʻa, ʻua ineine ʻoia nō te tiʻi i te tiʻaraʻa mātāmua. Inaha, ʻua faʻaineine mai ʻoia i te tahi mau māʻa hotu nō te fenua, ʻo tāna i faʻaʻohipa roa i roto i te hāmaniraʻa o tāna māʻa burger, mai te ʻuru e te vai atu ra, e te ʻānoʻi nō tāna ʻīnaʻi puaʻatoro, e poivre nō te fenua Vanuatu. Donc là, je mélange le bœuf avec le porc rôti au millefeuille. Tē ʻānoʻi ra vau i te ʻiʻo puaʻatoro e te puaʻa rōti nō te hāmani i teie steak. Teie steak tāʻu e hau i te 150 tarama, e steak ʻāminamina mau tāʻu e faʻaineine ra. Côté bien gourmand. E mea hiʻopoʻa maitaʻihia te māʻa a te feiā tataʻu, i muri mai i te tītiʻaraʻa mātāmua, ʻua ō faʻahou Mathieu i roto i te tuhaʻa hopeʻa, tau miniti noa te faʻaearaʻa, e ʻia faʻahou mai ʻo Mathieu i niʻa i te umu. Le pain, il est vraiment très, très, très bon. E mea monamona roa te faraoa, marū maitaʻi, e ʻua navaʻi maitaʻi te mau faʻanoʻanoʻaraʻa. Mea faʻaineine maitaʻihia, mea marū roa te faraoa, e nā reira atoʻa i te ʻiʻo puaʻatoro, mea monamona roa teie burger. On va voir avec le reste, mais en tout cas, c'est un très bon burger. I muri mai i te tāmatamataraʻa, ʻua topa mai te faʻaotiraʻa a te tōmite, tei ia Mathieu te tiʻaraʻa toru. ʻAita rā ʻo Mathieu e haʻaparuparu ra, inaha, tē ʻōpua faʻahou ra ʻoia e faʻaō i roto i te tataʻuraʻa nō te hāmaniraʻa māʻa burger i teie matahiti i muri nei, e riro ʻoia i te faʻanaho mai i te tahi atu ā huru faʻaineineraʻa nō teie tataʻuraʻa māʻa burger 2026. Terā ia hoa here mā, nā teie atoʻa tumu parau e faʻahope i teie veʻa, i roto noa maʻa tei maiti te veʻa reo farāni rautihia mai e Athéna Milcam, fāriʻi atoʻa mai ʻoia i tā tātou manihini, e fārerei ā tātou ananahi pō, te poroʻiraʻa mai ʻō nei atu, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa nō teie nei ʻāruʻi, te aroha ia rahi, e ʻia nui ā te aroha. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.